La voix humaine. Oui, je le crois quand je t'écoute. L'harmonie est l'âme des cieux. Ces mondes flottants où s'élancent nos yeux sont suspendus sans chaîne à leur brillante voûte. Réglés dans leur mesure et guidés dans leur route par des accords mélodieux. L'Antiquité l'a dit, et souvent son génie entendit dans la nuit leur lointaine harmonie. Je l'entends près de toi, ces astres du matin, qui sèment de leur lit les sentiers de l'aurore. Saturne, enveloppé de son anneau lointain. Vénus, que sous leurs pas les ombres font éclore. Ses phases, ses aspects, ses cœurs, ses nœuds d'hiver, ses globes attirés, ses sphères cadencées, ses évolutions des soleils dans les airs sont les notes de feu par Dieu même tracées de ces mystérieux concerts. Et pourquoi l'harmonie à ces globes de flamme ne peut-elle imposer ses ravissantes lois quand tu peux à ton gré ton accord de ta voix ralentir ou presser les mouvements de l'âme comme la corde d'or qui vibre sous tes doigts. Quand tes chants, dans les airs s'exhalant en mesure, coulent de soupir en soupir, comme des flots brillants d'une urne qui murmure, sans s'altérer et sans tarir. Quand tes accords, liés en notes accouplées, comme une chaîne d'or par ses chaînons égaux, se déroulent sans fin en cadence perlée, sans qu'on puisse en briser les flexibles anneaux. Quand tes accords, vibrant son corps et rapide, tombent de tes lèvres limpides, comme autant de grains de cristal, ou comme des perles solides qui résonnent sur le métal. Quand l'amour dans ta voix soupire, quand la haine y gémit des coups qu'elle a frappés, quand frémit le courroux, quand la langueur expire, quand la douleur s'y brise en sons entrecoupés, quand ta voix s'amollit et lutte avec la lyre, ou que l'enthousiasme, empruntant tes accents, emporte jusqu'aux cieux, sur l'aile du délire, mille âmes qui n'ont plus qu'un sens. Notre oreille enchaînée au son qui la captive, voudrait éterniser la note fugitive. Et l'âme palpitante, asservie à tes chants, cette âme que ta voix possède tout entière, t'obéis comme la poussière, obéis dans l'orage, aux caprices des vents. Comment l'air modulé par la fibre sonore peut-il créer en nous ces sublimes transports? Pourquoi le cœur suit-il le son qui s'évapore? Hein? C'est qu'il est une âme au fond de ses accords. C'est que cette âme, répandue dans chacun des accents par ta voix modulée, par la voix de nos cœurs est soudain répondu, avant que le doux son soit encore écoulé, et que, semblable au son qui dans un temple éveille, mille échos et soupirs qui parlent à la fois, ton âme, dont l'écho vibre dans chaque oreille, va créer une âme pareille, partout retentit ta voix. Hein? Quand des nuits d'été l'ombre enfin rembrunit, viens t'assoupir l'oreille et reposer les yeux. Lorsque le rossignol enivré d'harmonie dort et rend le silence au bois mélodieux. Quand des astres du ciel, seuls et fuyant la foule, l'astre qui fait rêver se dégage à demi. Et que l'œil amoureux suit le fleuve qui roule, un disque renversé dans son flot endormi. Viens chanter sous le dôme où le cygne prélude. Viens chanter aux lueurs des célestes flambeaux. Viens chanter pour la solitude. Consacrés à la nuit, tes chants seront plus beaux. Pour la foule et le jour, ta voix est trop sublime. Réserve à la douleur tes airs les plus touchants. N'exhale qu'à ton Dieu le souffle qui t'anime. La plainte et la prière ont inventé les chants. Ces sons plus puissants que la froide parole. Dans l'œil humide encore, tu vois les pleurs tarir. Le regret s'attendrit. La douleur se console. L'espérance descend.
L'amertume s'envole. Le cœur longtemps fermé s'ouvre par un soupir. La terre à son insu soulève sa paupière. La bouche d'où jamais ne jaillit la prière. Murmure un nom divin pour la première fois. Des anges dénuent les voix mystérieuses. Et les brûlants soupirs de ces âmes pieuses. Qui si bas de la vie enchaînent encore le poids. Sur des ailes mélodieuses. Au ciel couvre tes chants, monte avec la voix.